Ardom bini prime time birtalong penili sami hombari killing pi aprang si birtang ton penjebajir midam de aprang birtang pungpi arjuitha PMAYJM sonon puanta ke patangte Youth Alliance Against Corruption Chihek pen YACC Indeng Trok Mahakategarni Kitalon Pon STT pen checking ke pada mahut 1.5 lakh atangka ke Nebrun Long. birtang pungpi arjupon ikde da phi puthot birtang ton penjebajir midam sna Lakhakre sirke Bhonsuri constituency ke parlo ningkan suri hini rakre trok si aningkan pen kikim PMAGY ahem so kikim ke patang pon pe det aputha pherangki tum ka humri da mahut hawarara da tum ningduk ka chepakla Lakhakre sirke Bhonsuri constituency arlo doldoli railway station pen kilometer gap anbak kahelo rongthomarat daudikho jambarling dipradisa sarkar pen ke panong pia hemso pradhan mantri awak yojana gramin suring koi rakre trok si scheme non puan ta ke tangte det ajok rongarat pen ningduk chepakla Pherangki atum pen adimak long an kahumri damahut hula hemso ke tangte vega hem phumate beneficiaries atum pherangki aphanang ke thandut ke First installment 32,500, second installment 78,000 atangka anta bank pen withdraw si contractor ari deng hodai lap loputa nang pachini du. Isi nang hudami me alama banke kosom si ahem ke tangte pin pele engineer atum tangka check isulo. Halapu contractor Longsing Tiso, gram sewak Sonjit Ronghang, engineer Jit Ingti, alang litum hemso ke patang physically ningkan ini ajak antak dolo tangka pidet pen ke theglong leputa rongarat atum pherangke aphan nang pachini dur lapen non autonomous council kachari boma sarkar mate ake haisar tuliram ronghanga phansi tame choning risi la block development officer phan pin khatra labang so ke tang thek thedet ahem prabjin pen petang pipo pusi rat atum ning thedin ti lapen ke chok jabang phua phanta sotang pen insai si hem tangsam thapnang ji puta CM Tuliram Ronghanga Phan Choning Report. Di Fulam Ding Road kilometer hinia long SST atum lak isira suri phokep atangka ke nepon long. Nonapor Assam Assembly kilik nang kilebo majo Moral Code of Conduct ateng pen law and order atum keton kelak tang chingsi along checking padopon bon. Lason si Static Surveillance Team IC Sureshjit Singh Lapen SI Juges Deka Lapen Ari Sanghua Tumpen Keton Kelang Ahut Ihum AS01 AE 8329 Wegener Along Pen Lak Isira Suri Phoke Batangka Long Pon Lapen Motor Kate Warabangamen Ranjit Johan Pusi Pangthek Bon Aphitu Bangso Tangka Arona Tengpen Raikom Saiki Atumpen Jipari Dekbon Ni phaikre for ni di folong ke do arboretum cum crop center along YAAC amhang ke thegarni katalon po Folong nong nam ka chathanglong Arboretum Crop Center along Youth Alliance Against Corruption Chihek pen YACC Indeng Trok Mahang ke thegarni Kitalon Pon Bangso ke telon along kongjun bang merlong bepensi kacopa pon kacotong atuma phan pachini pon lapen mayalam ketame jaipon lapen tu mai puson joy tiso pensi mai jaripon lasu ke telon along rat asai klem bangpu sersing rong pi chetong don anpar taka prek ham thanga sumatu chetong don 20 api tu sai sing rong pi pensi pek in than pon mayalong karbiang long arlo koson sit corruption mate kechopang lim kavedaji lapen kechopang lim long ledaji Nangjima Highway Mayalong Kethan Pon Apitu Kachoro Alam The Pajor Ponsi Bangso YACC Amahang Ketek Arni Mesen Pen Ketalong Pachon Pon News Desk Report News 24 Karbiang Alliance Against Corruption Foundation Day ini tu celebrate bama ke chungkonin no asi nili ahim dengan ini por ni mangalalo isi
kardong